Bari in meaning sin zulm ini tuwan maluwag. Di' hadja mapokus ha alta'. Di' mapokus ha alta'. In katan-katan manusiya' amang durupang, mangangakkal, naraka'. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa' adlaw kiyamat laung sin Allah, إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا. Lumalaga laung sin Allah in lawm sin tiyan nila sakalayu'. In lawm sin tiyan nila, sa' in sin manga tau, kimakaun sa alta', kiyawa' sa haram, kiyawa' sa pamalabay, pangdupang, ha adlaw kiyamat laung sin Allah, makita' niyu sa adlaw kiyamat, amu ini lumalaga in lawm sin tiyan nila. Allahu Akbar. Lumalaga. Na, mayta' manusiya' na naglalaga in tiyan niya. Kimakaun niya yaun sa alta', kiyawa' niya pangdupang. Malaingkan manga tuwan, bukun na hadja exclusive in pangdupang ini sa alta'. Di', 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 di'. Maluwag. Zulman. Pwede natu' iyanun in manusiya', diyupang niya in sarili niya. Bukun na hadja alta'. Pwede ibayta', in manusiya' yaun diyupang niya in sarili niya. Biya' diin. Apabila in sarili mu kaw, way mu siya nakaya, sa' sumujud pa Allah, way mu siya nakaya, sa' humati sa agama sin Allah, diyupang mu in sarili mu. Diyupang mu in sarili mu, manga tuwan. Ha? Katan-katan pakarungug bihaun. In pangdupang ini, pangakkal ini, na bukun na exclusive sa alta'. Pwede iyanun natu' in tau yaun, iyakalan niya in sarili niya. Biya' diin. Apabila way niya nakaya in sarili niya, mag-ayuput, sumujud pa Allah. Way niya nakaya in sarili niya, magpahati sa agama sin Allah. In ikaw yan, ilaw mu sa pangatayan mu, diyupang mu sarili mu. Hangkan yadtu sa adlaw kiyamat, pabicharahun sin Allah in anggota mu yan, pasal diyupang mu. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم. Magbichara na in lima, sumaksi' in siki laung sin Allah. Mayta'? Pasal diyupang mu. Diyupang mu, pabicharahun na sin Allah. Close simud. Allahu Akbar. Ya, yadtu ah. Isung natu'. Pwede na isab pamungun mu, in diyupang mu in asawa mu. Bukun na hadja alta'. Apabila in bana, kaw way niya nakatunay in hak kapatut sin asawa niya, diyupang niya in asawa niya. Apabila na isab in asawa, kaw way niya nakatunay in amu ini kapatut sin bana niya, diyupang niya in bana niya. Both side. Magjaga kitaniyu, ah. Panghati natu' ini, nagsasambahayang kitaniyu. Huh, atura. Way mu narupang in asawa mu. Kaw mika narupang mu in asawa mu, lamud kaw duun, kaw duun sin naraka'. Tumtuma niyu, ah. Hangkan na, ini, nakapina ku na naka-lecture kaniyu. Apabila in panghati natu' sa agama Islam, shahada, iqamus salah, ita'uz zakah, sawmu Ramadan, hajjul bayt, lima, naraka' kaw. Naraka' kaw, Allahu Akbar. So, pamay, yan na siya kaingatan mu sa agama. Ashhadu an la ilaha illallah. Maglima waktu. Magpuasa. Magzakat. Maghajj. Way na dugaing. Naraka' kaw. Naraka' kaw. Allahu Akbar. Mayta' yadtu? So, upama unu, nakatunay mu in lima, arkanul Islam, diyupang mu in asawa mu, naraka' isab kaw. Pasal nangdupang kaw. Unu in sign, in bana, diyupang niya in asawa niya. Dungugan niyu, ha, dungugan niyu. Kakatantan kitaniyu awn asawa natu', kana-kana nag-itum na in tuktuk ta, makapanaraka kita sin asawa ta. Allahu Akbar, ha? Na, awn kabakan natu' biya' na. nagkukupiya, nagdarapasbi, naglima waktu, way siya nakahati makanaraka pasal sin asawa niya. Pasal diyupang niya in asawa niya. Apabila di' mu makatunay in kapatut sin asawa mu kaymu, diyupang mu sin asawa mu. Unu in kapatut sin asawa yan? One. One. Kada isa katutan niya manga usug, subay aturun niya. One. Ikaw in magnapaka. Sawpama in asawa mu in magnapaka, diyupang mu in asawa mu. Mamanus biya' na diyupang niya in asawa niya. Asawa niya in di' na makatug maglaul, in siya yaun nagkalang-kalang ha lawm sin bay. Nag-inum-inum kapi. Diyupang mu in asawa mu. Tumtuma niyu tuud. Ya. Na in kada isa katutan, i-check niya in sarili niya. Apabila naglilima waktu kaw, diyupang mu in asawa mu, ay, makanaraka kaw. Makanaraka kaw. Ayat. Two. Kapatut sin asawa mu kaymu, kailangan na makatunay mu pasal di' kaw matawag mangdupang. الترفق في المعاملة. Kailangan in parasupatan mu sa asawa mu mahanunud. Mahanunud. Amu in laung sin bihaun ini loving. Hati niya, loving husband. Mapagmahal ha asawa. Na mikari makatiyu-tiyu in asawa katiyapling. Bukun itu mahanunud. Allahu Akbar. Makapanaraka kaw. Allahu Akbar. Biya' bababa mu in asawa mu. Upama ikaw degree kaw, in asawa mu wayruun degree niya, di' ba ka, na-in love kaw tagna'. Wayruun post mu babai kaw, wayruun naubus mu. Allahu Akbar. Di' pwede biya' yadtu, ha. Tabiya' ra kuman, ha. Kaw kabatukan natu' biya' yan, sawpama. Royal blood, in manga asawa niya bukun royal blood. Na, bababaun niya. Pulisa. Sawpama, tabiya' ra kuman Tausug. Nakaasawa sa Samal. Laung niya, kasamal-samal mu yan. Di' pwede biya' yadtu. Mayta' iyasawa mu? Allahu Akbar. Mayta' iyasawa mu? Ubus, bababaun mu. Allahu Akbar. Kailangan pag-asawa mu kaniya, maskin Baguio pa, asal iyasawa mu siya, ipatay mu sa sarili mu. Bang makanjari hadja, siya pa in itaas mu. Bang makanjari hadja, siya pa itaas mu. Pasal bang makita' niya itaas mu siya, itaas niya na isab kaw. Amu ini sikretu sin successful ha pag-asawa. Ha? Ipakita' mu, ipananam mu sa asawa mu in mataas, mababa kaw. Na upama in asawa yaun, ipakita' niya na isab kaymu in amu in itaas kaniya. Na umika biya' yadtu, jik-jikan mu. Siyempre, awn da isab tau da isab siya. Allahu Akbar. Kaya, yadtu ikaruwa. Kailangan sa bana, supaya di' maiyan mangdupang. In relation niya sa asawa niya, mahanunud. Hati niya, mapagmahal asawa. Makita' niya in asawa niya mabugat hinang. Ayaw, Allahu Akbar. Di' ku kabayaan nakapalian in manga lima mu yan, malaul ku, aku lang, Allahu Akbar. Ha? Na biya' yadtu, na, marayaw in parasumpatan. Ha? Marayaw in parasumpatan. Okay. Ikatu, ini kapatut na sin bana, supaya di' kamu, di' kita di' matawag mangdupang. Ikaduwa, ikatu. التجنب بالضرب. Kapatut sin asawa mu in di' maabut sin lima mu. Di' maabut sin lima mu iban siki mu, di'. Kapatut yan. Umika, daran mu kulatahun in asawa mu, makabugit na in ngipun niya, magdugu na in unur-unur na part sin baran niya ka, kiyulata mu, diyupang mu in asawa mu yaun. Magdimanda sa adlaw kiyamat yaun, pasal wala' sa agreement in kulatahun mu in asawa mu, di', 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 di'. Kaya, ikaupat, kapatut sin asawa mu, amu ini matindi, pulis. Amu na ini matindi. Kailangan ikaw in maglawag, ha bana, sa makahati in asawa mu sa agama Islam. Kapatut sin asawa ha bana niya, in bana niya in maglawag sa parsababan a makaingat sa agama Islam, in asawa niya. Kapatut yan. Upama nagsambahayang, atawa ulama, atawa ustad, miyatay in asawa niya di' magsambahayang, atawa nagkakaun haram, asubuhun, "Ya Allah, mayta' yadtu, mayta' kaw nakahinang sa biya' ini, asawa mu ustad?" Laung niya, "Way niya aku hinduan." Kawa' niya si ustad yadtu kay iban niya pa naraka'. Kapatut. Tumtuma niyu tuud, supaya di' kitaniyu makalinya sa mangdurupang. Kapatut sin asawa natu' in kitaniyu maglawag sa kasuran in utuk niya hin agama. Mataud biya' na manga naglileksur, kadtu kaw, kadtu dungug kaw. Ya. Three, number two. Kapatut sin asawa natu', katu'taniyu, di' maabut sin lima natu'. Kapatut yan. Pasal in baran sin babai hinang sin Allah malunuk, maluhay kasakitan. Ya, bukun biya' usug, biya' baran sin Tyson. Three, kapatut sin asawa natu', katu'taniyu, in mahanunut in pagdaan natu' kaniya. Ya. Bukun gagandilan na usug, in di' makatiyu-tiyu in asawa niya kakulata. Di', di', di'. In gagandilan na usug, maskin kunu' in ngisin adat sin asawa niya, na kaya niya mag-drive, gagandilan na usug yan. Pasal wayruun babai perfect, wayruun, wayruun. Wayruun babai perfect. In gagandilan na usug, apabila kananaman niya sa asawa niya in medyo-medyo dugaing, na kaya niya drive-an. Bukun niya kaya niya kulatahun. Bukun biya' yadtu. Ya. Four, kapatut sin asawa natu'. Di' natu' siya dahakun maglawag sa napaka, diri. Ha? Okay daw, apabila magad, unu ba sa problema niyu, mikaduwa kamu. Okay daw, mikasiya palawagun mu. Aha, makanaraka kaw usug. Pasal bukun biya' hāti parkala'. Amu ini, ini bayta' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala.